Teb zoo zaub ces yog teb pob tsuas, hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub ces yog hluas nkauj mob ruas. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom me phooj ywg kwv tij muam npawg nej txhua leej txhia tus. Zoo siab hnub no kuv kuj muaj caij muaj nyoog npaj tau ib zaj ntawm no yuav coj los mus tham tso rau saum huab saum cua no rau txhua leej txhua tus tau tsim txoj kev lom zem thiab xwb. Xws li zaj ntawm no kuv yuav rau lub npe hais tias Nkauj Mob Ruas no na. Es yog li ntawd thov coj caw yaum ib tsoom me phooj ywg nej txhua leej txhua tus los mus nrog kuv koom mloog mus li nyuaj pliag saum ntej no. Es yog thaum nej mloog tas lawm los tsis txhob muab ntaus nqi dab tsi thiab, qhov zoo khaws los peb muab khaws cia, qhov zoo pov tseg los peb muab pov tseg. Es xws li zaj no kuv yuav tsis pub kom raug rau ib tug twg, kuj thov zam txim thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias koj tsis nyiam mloog los kuj tsis ua cas, tsis mloog los tsis ua cas, yog tias koj xav hais tias los tsim txoj kev lom zem thiab xwb no ces los peb mus mloog ua ke tau na. Nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Swm Looj thiab ib tug lub npe hu ua Yim Leej no. Nkawd kuj yog li ntawm ob tug phooj ywg uas zoo zoo puag thaum me los mus txog rau puag thaum loj lawm. Lub sij hawm no los nkawd kuj tiav hluas lawm thiab, tab tom yog peb Hmoob lub tsiab peb caug thiab. Swm Looj thiaj li hais rau Yim Leej hais tias, Npawg Yim Leej, hnub no koj puas khoom thiab? Yog tias koj khoom no ces wb mus yos pov pob, seb ho puas yuav muaj ib tug hluas nkauj li wb nyiam thiab ho puas muaj cov hluas nkauj li wb ntshaw thiab wb xav. Es nyob rau xyoo no los wb twb laus lawm thiab, hnub nyoog twb yog 17 18 xyoo lawm ces yog nraug laus lawm, es wb yuav tsum tau mus nrhiav hluas nkauj. Thaum no Yim Leej thiaj li hais tias, Npawg Swm Looj, wb ob niag phem phem nraug li no xwb es puas muaj hluas nkauj nyiam wb mas? Kuv ntshai tsam ces wb mus tshwm kiag ntawm tshav pob xwb ces lawv pib tsis pov pob lawm xwb os. Swm Looj thiaj li hais tias, Npawg Yim Leej, koj yuav hais dab tsi li koj? Txawm hais tias wb ob niag phem phem nraug li no xwb los luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias khaub hlab yuav tsum phim pob ntoo, yuav tsum muaj poj dab los phim yawg ntxoog xwb los mas, es koj yuav ntshai ua tus dab tsi? Thaum no Swm Looj thiab Yim Leej nkawd thiaj sib tham li ntawd. Nyob rau tag kis ntawd nkawd thiaj li npaj tuaj mus ua si nyob rau puag nraum lawv ib lub zos. Thaum tuaj mus txog rau puag nraud ces tab tom yog sawv ntxov, cov ntxhais ces tab tom tuaj mus txhij zom zaws thiab tab tom pib pov pob. Cov txawj hais kwv txhiaj li cas los kuj muaj, cov yuav tshuab qeej tshuab ncas li cas los yeej muaj tag nrho. Thaum Swm Looj nkawd mus tshwm plaws rau puag nram qab tshav pob xwb, ces yeej muaj ob tug hluas nkauj uas ntsia ntsia nkawd tag zog. Ob tug no ces yog niam laus niam hluas kiag thiab xwb, tiam sis mas yog niam laus niam hluas kwv tij. Thaum uas nkawd los mus txog ces nkawd kuj txaj txaj muag thiab, tiam sis lawv cov hluas nkauj uas kuj hu hu hais tias kom los nrog lawv pov pob thiab. Thaum no kuj muaj ib tug hluas nkauj teb yuj ib lub pob tuaj mus rau Swm Looj, ces Swm Looj kuj tsis nco qab txais ces cia li raug Swm Looj lub hauv siab nrov nphooj no ces lub pob poob mus rau hauv av. Thaum no Swm Looj thiaj li mus khaws tau lub pob los, Swm Looj thiaj ntsia ntsia ua cas yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tag zog, thiaj li hais rau Swm Looj hais tias, Tus nus, yog hais tias koj tsis xav li cas no, hnub no koj twb tuaj txog ntawm peb lub zej lub zos no lawm, ces cia los nrog kuv pov pob es koj puas kam? Thaum no Swm Looj thiaj li hais tias, Kuv tuaj no ces yeej yog tuaj nrog nej pov pob xwb os. Yog hais tias koj kam nrog kuv pov pob ces kuv yeej kam nrog koj pov pob xwb. Tiam sis kuv phem phem nraug tsam ces koj saib tsis taus es koj lam nrog kuv pov pob xwb os. Thaum no tus hluas nkauj no thiaj li hais tias, Tus nus, txhob hais li koj, txawm hais tias phem nraug li cas thiab zoo nraug li cas los kuv tsis khe thiab kuv yeej tsis quav ntsej. Tsuav koj yog ib tug neeg uas hais lus zoo xwb ces kev pov pob kev sib tham xwb yeej tau kawg. Thaum no Swm Looj thiab Yim Leej thiaj li nrog ob tug hluas nkauj ntawd pov pob ib tav su, los nkawd yeej tseem tsis tau paub npe thiab yeej tseem tsis tau paub xeem li. Thaum no Yim Leej thiaj li hais tias, Ab, npawg Swm Looj, wb pov pob ib hnub no twb yuav tav su no lawm es wb tsis paub ob tug hluas nkauj no npe. Yog tias koj kam no ces koj mus nyob rau pem tus uas koj pov pob ncaj koj hos, kuv mam li nyob, kuv mam kom uas tus nrog kuv pov pob ntawd los nrog kuv nyob nram no, es kom wb paub nkawd ob lub npe thiab ob lub xeem seb puas yog wb cov muam. Ib pliag tsam ces wb lam pov pob ib hnub no xwb ho yog wb cov muam ces ho txaj txaj muag. Thaum no Yim Leej thiaj li hais tias, Ob tug muam, neb puas kam? Yog tias neb kam no ces neb ib tug es los nyob rau nram no ho ib tug nyob rau pem ko, es peb thiaj sib paub npe thiab thiaj sib noog xeem tsam peb ho lam yog ib xeem os. Thaum no ib tug hluas nkauj nyob npuab ib tug ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Thaum no ib tug thiaj los mus nrog Yim Leej nyob rau nram no, ho Swm Looj thiaj li mus nyob rau puag pem lawm. Ces thaum no, thaum uas Swm Looj mus txog rau pem, Swm Looj thiaj li nug hais tias, Tus muam, es koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi? Nej ib txwm nyob hauv zos no los yog hais tias nyob qhov twg os? Tus hluas nkauj ntawm no thiaj li teb rau Swm Looj hais tias, Tus nus, kuv lub npe hu ua Yeeb Sua, kuv yog xeem Hmoob Yaj, peb ces ib txwm nyob rau hauv no, loj hlob rau hauv peb lub zos no. Thaum no Yeeb Sua thiaj li hais tias, Es tus nus, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi thiab nyob rau qhov twg tuaj? Thaum no Swm Looj thiaj li qhia Swm Looj npe hais tias, Kuv lub npe hu ua Swm Looj os, kuv yog xeem Hmoob Muas, kuv nyob rau puag nram lub zos Tiaj Xyoob Qeeg tuaj. Thaum no ua rau Yeeb Sua thiab Swm Looj nkawd los kuj sib paub lawm, nkawd kuj sib tham li ib pliag. Swm Looj thiaj li nug rau Yeeb Sua hais tias, Yeeb Sua, es nej zoo zoo nkauj li nej, es nej puas tau muaj tus neeg uas nej hlub thiab puas tau muaj tus neeg uas nej nco na? Ua li cas kuv nrog koj ib tav su no xwb kuv twb nyiam koj, twb xav nrog koj nyob tas li, xav hais lus rau koj tas li xwb os? Swm Looj, ib txwm kuv loj hlob nyob rau hauv peb lub zos no ces yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj li os. Vim hais tias peb lub zos no ces tsuas yog peb cov nus nkaus xwb, yeej tsis muaj lwm xeem li. Ces luag tuaj pom ib pliag ib muag xwb ces luag rov qab mus lawm. Zoo ib yam koj no thiab, ntshe koj tsuas lam tuaj nrog kuv pov pob lub tsiab peb caug no dhau ces ntshe koj twb rov qab mus tsev, koj tsis tuaj lawm os. Yeeb Sua, koj yuav hais dab tsi li koj? Koj puas paub hais tias kuv tuaj txog nej rooj teb no, pom koj ib leeg thiaj li zoo ntxim kuv lub siab, pom koj ib leeg thiaj li zoo tag kuv nplooj me siab, kuv thiaj li nyiam xwb os. Txawm hais tias kuv yuav yog nraug kev deb ho koj yuav yog nkauj yam ncua los kuv yeej yuav nyiam koj, yuav hlub koj li no mus li hov. Thiab txawm koj muaj hluas nraug lawm los kuv yeej yuav txeeb kom tau koj ntawm koj tus hluas nraug los li hov. Swm Looj, koj mas txawj dag tshaj plaws, koj puas paub hais tias kuv nrog koj ib hnub no los kuv yeej nyiam nyiam koj thiab, tiam sis kuv ntshai tsam ces koj yeej muaj koj ib tug hluas nkauj nyob rau hauv koj zej koj zos lawm es koj tsuas lam tuaj dag kuv xwb os. Yeeb Sua, nyob li ntawm kuv, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus tub thib ob. Kuv kuj muaj ib tug tij laug, nws kuj muaj poj niam lawm thiab. Ho kuv los kuj yog kuv txiv nkawd ib tug tub. Ces kuv nyob rau xyoo no kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv nrhiav poj nrhiav sev no, tiam sis kuv hais rau kuv txiv hais tias kuv tsis muaj ib tug hluas nkauj li. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv kom kuv tuaj mus nrhiav yos seb puas muaj hluas nkauj, tiam sis muaj txoj hmoo kawg kuv tseem tuaj ntsib koj. Yog hais tias koj kam no ces ib ob hnub no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob thiab. Hluas nkauj koom zej koom zos ces kuv yeej tsis muaj li hov. Yeeb Sua thiaj li luag tig mus rau sab tod thiaj li hais tias, Swm Looj, koj mas txawj dag tshaj plaws, nyuam qhuav sib ntsib sib pom no xwb, txawm sis hais tias yuav yuav kuv lawm, ntshai tsam ces nej mus ploj qab ntais es peb nco nco xwb. Yog hais tias koj tseem dag kuv thiab mas ib pliag tsam ces kuv tuag ua dab los mus tos koj na. Swm Looj thiaj li luag nrov nrov, Swm Looj thiaj li hais tias, Cas es koj yuav mus tso cam thawj hnyav tag npaum rau kuv na? Kuv yog ib tug neeg uas tsis nyiam dag li os. Thaum no Swm Looj thiab Yeeb Sua nkawd thiaj sib tham li no, ua rau nkawd mas zoo li sib sib nyiam tas zog, thiab ua rau Swm Looj thiab Yeeb Sua nkawd zoo zoo siab tas zog. Ho nyob li ntawm Yim Leej thiab Yim Leej tus hluas nkauj los nkawd kuj sib nug npe tag. Nyob li ntawm Yim Leej tus hluas nkauj ces lub npe hu ua Yeeb Laim no. Yim Leej los kuj nyiam nyiam Yeeb Laim tas zog li thiab, Yeeb Laim los kuj nyiam nyiam Yim Leej ib yam nkaus li thiab. Thaum no Swm Looj thiaj li hais rau Yeeb Sua hais tias, Yeeb Sua, yog hais tias koj kam no ces cia peb nce mus lub roob no puag saud, es peb mus nyob puag saum lub roob saud ntsia cov tub ntxhais hluas puag hauv no pov pob yom. Thaum no Yeeb Sua thiaj li hais tias, Cia kuv mus hais Yeeb Laim thiab koj tus phooj ywg ntawd seb nkawd ho puas kam mus. Yog tias nkawd kam mus ces peb mam li mus, yog tias nkawd tsis kam mus no ces kav liam peb txhob mus, ib pliag tsam ces cov laus hais tsis zoo rau peb thiab cov neeg zej zog lawv xav li cas rau peb os. Thaum no Yeeb Sua thiaj li mus hais Yeeb Laim thiab Yim Leej nkawd tag ces Yim Leej nkawd los kuj kam thiab ces lawv thiaj li mus ua si nyob rau puag saum lub roob saud, yog ib lub roob uas do do, muaj cov ntoo qee tsob qee tsob mus thiab tsis tas li ntawd los tseem yog ib lub roob nyom uas zoo zoo nkauj tas zog. Lawv thiaj li nce nto plaws lub roob ntawd ces lawv thiaj li ntsia los mus rau puag hauv no, cov tub ntxhais hluas, cov tshuab qeej tshuab ncas ntawd, thiab tsis tas li ntawd los cov hais kwv txhiaj txhua tsav txhua yam, ces lawv yeej hais lom zem ntws nyob rau puag hauv lub tiaj xwb. Thaum no Swm Looj thiaj li hais tias, Yeeb Suab, ntawm no yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj txog rau nej lub zos no, thiab yog thawj thawj zaug uas kuv tham hluas nkauj, thiab yog thawj thawj zaug uas kuv pom ib tug neeg ntxim hlub li koj thiab ntxim nyiam li koj. Yog hais tias kuv tsis tau koj ntshe yuav muab koj nco nco ntuj tshav mus rau ntuj nag os. Thiab tsis tas li ntawd los ntshe kuv tuaj txog rau nej lub tshav pob no kuv yuav tsis xav pom nej lub tshav pob no. Thaum no Yeeb Suab thiaj li hais tias, Yim Leej, cas es koj yuav mus txawj dag tag npaum na, nyuam qhuav ua ke ib tav su no xwb es koj tseem sis ntshai tsam kuv tsis yuav koj lawm los? Tiag tiag kuv yeej xav yuav txiv lawm hos. Thaum no Yeeb Suab thiaj li dag no rau Yim Leej ua rau Yim Leej mas zoo zoo siab tas zog thiab. Thaum no ces ua rau Swm Looj thiaj li xav hais tias tej zaum Yeeb Suab los kuj tsis muaj hluas nraug li thiab, vim hais tias ib hnub no yeej tsis pom ib tug hluas nraug los pov pob rau Yeeb Suab li. Ces ua rau Yeeb Suab thiab Yim Leej nkawd txoj kev hlub ces loj zuj zus tuaj lawm xwb. Ces lawv nyob nyob twb tsis nco qab tshaib plab cas txawm siv yuav tsaus ntuj lawm. Yeeb Suab thiaj li hais tias, Swm Looj, tam sim no los twb yuav tsaus ntuj lawm es tej zaum peb yuav pais tsev os, peb yuav pais tsev ib pliag tsam ces kuv cov niam laus niam hluas thiab kuv cov tij laug tos tos lawm. Vim hais tias peb lub zos los kuj tsis nyob rau qhov no thiab, peb nyob rau puag pem zos Roob Liab puag pem thiab zos Tsua Liab puag pem thiab ces ntshe peb yuav tau mus tsev lawm. Es tej zaum koj txhob xav li cas na, es mus hais Yim Leej thiab mus hais Yeeb Lais nkawd es los peb mus tsev os. Thaum no Swm Looj thiaj li hu Yeeb Lais thiab Yim Leej nkawd los mus tsev, ces nyob rau hnub ntawd lawv thiaj li los mus tsev lawm. Ua rau Swm Looj mas nco nco Yeeb Suab tas zog, thiab tsis tas li ntawd los Yim Leej los kuj nco nco Yeeb Lais ib yam nkaus li thiab. Thaum uas Swm Looj thiab Yim Leej nkawd los mus tsev lawm, ua rau Swm Looj kho kho lub siab tas zog. Nyob rau hnub thib ob los nkawd kuj tuaj nrog Yeeb Suab thiab Yeeb Lais nkawd pov pob ib hnub tsaus ntuj ntais nkawd mam li rov qab los mus tsev lawm. Ces txij hnub ntawd los mus Yim Leej thiab Swm Looj nkawd kuj tuaj mus cuag nkawd ob tug hluas nkauj tas li thiab xwb. Ces zoo li lawv cov kev hlub los loj zuj zus tuaj mus. Nyob rau thaum no, Swm Looj thiaj li los hais rau Swm Looj niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, neb puas kam? Yog tias neb kam no ces nyob rau xyoo no tej zaum kuv yuav yuav poj niam na. Thaum no Yim Leej niam thiab txiv thiaj li hais tias, Me tub, ib txwm koj loj hlob los luaj li ko koj twb tsis tau tham ib tug hluas nkauj li es cas hnub no koj hais tias koj yuav yuav poj niam? Los yog hais tias tub Yim Leej neb yeej mus nrhiav tau hluas nkauj zoo zoo lawm neb thiaj li taij yuav poj niam na? Thaum no Swm Looj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, kuv kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau puag nraum lawv lub zos Tsua Liab puag nraud lawm thiab. Tiam sis kuv tsis tau paub hais tias xyov neb kam los tsis kam. Tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg uas loj siab ntshua zoo nkauj kuv nyiam heev. Yog tias neb kam no ces tej zaum lub tsiab peb caug no dhau thiab ces tej zaum kuv yuav yuav nws lawm. Thaum no Swm Looj niam thiab txiv thiaj li hais tias, Me tub, yog tias koj ho nyiam no los nyob ntawm koj xwb, tiam sis puag nraum lawv lub zos Tsua Liab puag nraud si lawv yog cov Hmoob tsis huv lauj, tsis tshua pom zoo rau nej tham heev thiab tsis pom zoo rau nej yuav. Yog tham mas tham, tiam sis yuav no ces tsis tshua pom zoo pes tsawg. Niam thiab txiv, es neb hais li ko es cov Hmoob tsis huv es yog ua li cas, lawv ua dab los los yog hais tias ua li cas? Thaum no Swm Looj niam thiab txiv hais tias, Me tub, txoj kev ua dab xwb peb tsis ntshai. Yog hais tias yus yuav los ua yus xeem neeg lawm ces los ua yus dab los yog yus neeg lawm, ces yeej yuav tsum txawv lawm. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias yog tias koj yuav mus yuav hluas nkauj los yog tias yuav poj niam rau puag nraum lawv lub zos Tsua Liab puag nraud, ces koj niam wb tsis tshua pom zoo na. Vim lawv lub zos nraud yog tib cov neeg uas mob mob ruas xwb, thiab tsis tas li ntawd los lawv cov nraud ces tib co uas txom txom nyem xwb ces tsis tshua xav pub nej yuav heev na. Yog tham no los tham tau. Thaum no Swm Looj yeej tsis paub tias mob ruas xyov yog dab tsi li thiab, ces Swm Looj niam thiab txiv los hais li ntawd. Swm Looj thiaj tuaj noog Yim Leej hais tias, Npawg Yim Leej, niam thiab txiv nkawd hais tias mob ruas no es yog ua li cas? Yim Leej thiaj li hais tias, Npawg Swm Looj, kuv los kuj tsis paub zoo thiab, tiam sis kuv hnov cov laus hais tias neeg mob ruas no mas caws tes caws taw thiab mob yav tes yav taw ntawd, es yog hais tias mob rau niam rau txiv lawm ces yuav tsum kis los rau me tub me nyuam xwb os. Es koj nug li ko es yog ua li cas? Yim Leej, twb yog kuv los nug kuv niam thiab kuv txiv hais tias nkawd puas kam kuv yuav poj niam no es kuv qhia hais tias wb mus tham hluas nkauj puag nraum lawv lub zos Tsua Liab puag nraud, kuv niam thiab txiv nkawd tsis tshua pom zoo rau wb yuav, wb tham thiab yuav ob tug hluas nkauj ntawd xwb vim hais tias lawv lub zos nraud muaj mob ruas no. Ub, npawg Swm Looj, koj tseem mus mloog koj niam thiab koj txiv hais dab tsi na? Cov laus ces tsis paub, nws tsuas yog yus lub neej xwb, tsis yog lawv lub neej. Yog hais tias yog lawv lub neej mas lawv xaiv tau, tiam sis yog yus lub yus tsum xaiv na. Ib pliag tsam ces yus ho yuav ib yam tus lawv xaiv, yus ho tsis xav ua neej nrog. Thaum no yus laus lawm, yus mus nrhiav tus tshiab los nrhiav tsis tau na. Thaum no ces ua rau Swm Looj thiab Yim Leej nkawd kuj sib sib tham li ntawd tag, ces Swm Looj nkawd los thiaj li nyias mus nyias tsev tag lawm. Ces twb tau li ntawm ob peb lub hlis tom qab uas Swm Looj thiab Yim Leej nkawd nquag nquag mus saib nkawd ob tug hluas nkauj heev. Swm Looj niam thiab txiv hais tias, Me tub, los ntawm no es kuv hais koj. Swm Looj thiaj li los rau ntawm Swm Looj txiv hais tias, Txiv, koj hais dab tsi? Me tub, koj mus tham tham hluas nkauj ob peb hnub no kuv yeej paub hais tias koj nyiam nyiam tus hluas nkauj nyob rau puag nraum lawv lub zos Tsua Liab puag nraud lawm. Tiam sis kuv hais rau koj, tej zaum kuv yuav tsis pom zoo rau koj tham na, thiab kuv yuav tsis pom zoo rau koj yuav lawm. Qhia rau koj, lawv lub zos puag nraud ces yog tib cov ntxhais uas mob mob ruas thiab cov niam cov txiv cov pog cov yawg mob mob ruas xwb, es kuv yuav tsis pub koj yuav na. Txiv, txawm hais tias koj tsis pub kuv yuav los tej zaum kuv yeej yuav kom tau xwb, vim hais tias kuv tus hluas nkauj Yeeb Sua ntawd los kuv yeej nyiam nyiam thiab hlub hlub heev. Wb yeej ua nkauj ua nraug los tau li ntawm ib lub hlis no ces wb yeej yuav sib yuav na, koj tsis kam los kuv yeej yuav yuav. Thiab tsis tas li ntawd es koj hais li ko es yog vim li cas ho tsis pub mus yuav cov hluas nkauj mob ruas ntawd, koj sim qhia hauv paus hauv ntsis saib yog ua li cas. Me tub Swm Looj, yog hais tias koj xav paub kuv mam li qhia rau koj na. Cov neeg mob ruas ntawd ces mob yav tes yav taw ces yav tes yav taw ua paug, thiab tes taw ces yuav caws mus nkaus tes taw poj ntxoog. Yog hais tias tham xwb ces tham tau, tiag tiag tsis pub mus chwv tsis pub mus kov. Yog tias koj chwv koj kov lawm ces koj yuav tsum kis xwb. Yog hais tias koj yuav los no ces yuav tsis pom zoo na. Yog tias koj yuav los lwm hnub mob ces lawv cia coj mus faus ciaj li ntawd tua pov tseg li ntawd ntag lauj. Thaum no Swm Looj thiaj li hais tias, Txiv, koj hais li ko los yeej yog kawg li thiab, tiam sis kuv twb nyiam nyiam Yeeb Sua tag zog, es tej zaum ntshe kuv yeej yuav yuav kom tau, txawm tias niam thiab txiv neb tsis pom zoo rau kuv yuav los tej zaum kuv yeej yuav yuav kom tau na. Thaum no Swm Looj niam thiaj li hais tias, Me tub, ua cas koj yuav mus ntawv tag npaum ko? Koj puas paub hais tias wb yug koj, tsis yog koj yug wb? Wb hais li cas koj yuav tsum yuav li ntawd. Thaum no Swm Looj chim, Swm Looj thiaj li tawm plaws ntawm qhov rooj. Txawm tias Swm Looj niam thiab txiv yuav hu Swm Looj los Swm Looj thiaj li tsis quav ntsej li, thiaj li mus rau puag tim Yim Leej lawm. Nyob rau hnub ntawd ua rau Yim Leej thiab Swm Looj nkawd nyob ib hnub, cas zoo li Swm Looj ntsoov ntsoov tas zog. Yim Leej thiaj li hais tias, Npawg Swm Looj, yog ua li cas es koj yuav mus ntsoov tag npaum ko? Txhua txhua hnub tuaj mas koj lub suab mas suab luag nqhuab nplho xwb sav. Ua li cas hnub no koj tsis muaj suab luag li? Puas yog hais tias kuv ua tej qho tsis haum koj siab los yog li cas? Swm Looj thiaj li hais rau Yim Leej hais tias, Tsis ua li cas, tsuas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tshua pom zoo rau kuv yuav Yeeb Sua xwb. Nkawd hais tias Yeeb Sua lawv cov neeg mob mob ruas es kuv niam thiab kuv txiv tsis pom zoo xwb. Npawg Swm Looj, npawg Swm Looj, kuv twb hais rau koj lawm hais tias yus tus txij tus nkawm yus tsum yog tus xaiv no ne, tsis txhob cia yus niam yus txiv xaiv na. Yog tias yus cia yus niam yus txiv xaiv xwb es yus yuav ua cas xav ua neej na? Yus tus uas yus xaiv yus thiaj xav ua neej na. Txawm hais tias phem phem nkauj los nws yeej yog tus yus xaiv thiab yog tus yus hlub lawm. Koj tsis tas mus mloog cov laus hais li, kav tsij ua yus nyiam kiag thiab xwb. Thaum no Swm Looj thiab Yim Leej nkawd thiaj sib tham li ntawd ces kuj tsaus ntuj lawm. Swm Looj thiaj los mus tsev, Swm Looj txiv thiaj li hais tias, Me tub na, txwv tu nrho hnub no mus tsis pub koj mus ntsib koj tus hluas nkauj Yeeb Sua ntxiv li lawm na. Yog tias koj tseem mus ntsib thiab tsis tas li ntawd koj tseem txav ib ruam mus rau puag tom Yeeb Sua lawv lub zos thiab mas, koj niam wb yeej tsis yuav koj li lawm ntag, thiab wb yeej tsis xam hais tias koj yog wb tus tub kiag li na, vim hais tias wb tsis pom zoo ces wb tsis pom zoo xwb. Txij hnub ntawd los mus ces Swm Looj yeej tsis laib mus cuag Yeeb Sua li lawm. Ces txawm muaj los mus rau ib hnub, Swm Looj niam thiab txiv txawm mus rau nram teb lawm. Ces Swm Looj thiaj li mus hais rau Yim Leej hais tias, Npawg Yim Leej, twb tau ntev ntev no lawm wb tsis mus saib Yeeb Sua thiab Yeeb Lais nkawd lawm es yog tias koj kam no ces wb mus saib nkawd os. Vim hais tias ntev ntev no qhov kuv tsis tuaj yaum koj lawm los kuv niam thiab kuv txiv tsis pub kuv tawm mus qhov twg li es kuv thiaj tsis tuaj yaum koj li lawm xwb os. Npawg Swm Looj, yog tias koj khoom thiab koj nco nco Yeej Suav nkawd no los wb mus los kuj mus thiab, kuv los kuj nco nco kawg nkaus li thiab. Nyob rau hnub ntawd nkawd thiaj li tuaj mus puag tom Yeej Suav thiab Yeej Lais nkawd lub zos lawm. Thaum tau mus txog rau puag tod, Yeej Suav los yeej nco nco Swm Looj tas zog, thiaj li hais rau Swm Looj hais tias, Swm Looj, ua li cas koj yuav mus ntev tag npaum? Koj puas paub hais tias kuv nco nco koj heev? Kuv twb xav hais tias ntshe koj mus yuav poj niam es koj tsis tuaj lawm os. Swm Looj thiaj li hais tias, Yeej Suav, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv tus hluas nkauj uas zoo tshaj plaws thiab yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nws yog koj ib leeg xwb. Kuv yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj li, tiam sis tsuas yog tsis khoom es kuv thiaj li tsis tuaj mus saib koj lawm xwb os. Swm Looj yeej tsis qhia hais tias vim Swm Looj niam thiab txiv tsis pub Swm Looj tuaj lawm. Ho nyob li ntawm Yim Leej ces Yim Leej kuj tuaj mus nrog Yeej Lais nyob. Yeej Lais thiaj li nug rau Yim Leej hais tias, Yim Leej, yog ua li cas es Swm Looj neb ho tsis tuaj saib Yeej Suav wb li lawm os? Tiag tiag yeej xav tuaj saib neb tas li os, tiam sis wb tsis tshua khoom pes tsawg thiab. Thiab tsis tas li ntawd, npawg Swm Looj niam thiab txiv los zoo li tsis tshua pom zoo rau npawg Swm Looj tham thiab yuav Yeej Suav pes tsawg es thiaj li tsis tuaj lawm. Ho nyob li ntawm kuv mas tsis muaj teeb meem os. Yim Leej qhia teeb meem txhua tsav txhua yam ntawm Swm Looj tag rau Yeej Lais tag, ua rau Yeej Lais thiaj li paub txhua tsav txhua yam tag. Nyob rau hnub ntawd lawv nyob ib hnub ces tsaus ntuj lawm thiab kuj nrog nkawd nyob yam txaus nkaus siab lawm. Thaum no nkawd thiaj li los mus tsev lawm. Thaum los mus tsev ces ua rau Swm Looj thiab Yim Leej nkawd zoo zoo siab tas zog. Thaum los mus txog tsev ces ua li cas Swm Looj niam thiab txiv twb los mus txog rau ntawm tsev lawm, thiaj li los mus hais rau Swm Looj hais tias, Me tub Swm Looj, kuv twb hais rau koj pes tsawg zaus lawm, cas zoo li tsis nkag koj lub pob ntseg li? Koj puas paub hais tias wb yeej tsis pom zoo rau koj yuav koj tus hluas nkauj Yeej Suav ntawd li na? Wb twb hais rau koj pes tsawg zaus, wb twb tsis pub koj mus ntev no lawm, ua cas wb nyuam qhuav mus nram teb ib hmo no xwb, es ua li cas koj txawm sim nyiag kev mus ntsib koj tus hluas nkauj ntawd lawm? Ua li no na, yog hais tias koj xav yuav poj niam tag npaum li ko lawm, ces nyob rau tag kis sawv ntxov yog hais tias koj niam wb tsis mus teb lawm ces wb yuav coj hlob thiab koj na yuav mus hais phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais na, vim hais tias puag thaum tseem me me ces wb yeej muab neb los mus sib txis sib qhaib cia lawm. Es cia peb cia li mus hais phauj thiab yawg laus lawv xwb, es koj cia li yuav phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais xwb na, yog koj tsis yuav mas tsis tag li. Niam thiab txiv, neb twb tsis paub hais tias phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais es zoo li cas, thiab phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais nkawd ho puas nyiam kuv mas es neb ho kom kuv yuav. Me tub Swm Looj, phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais yog ib tug ntxhais uas loj siab, zoo nkauj dawb paug, thiab tsis tas li ntawd tseem yog ib tug neeg uas hais lus zoo thiab nquag, paub hwm niam hwm txiv. Yog tias koj yuav tau nkawd tus ntxhais mas tej zaum neb lub neej yuav zoo. Swm Looj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, qhov loj qhov zoo nkauj li cas los kuv yeej tsis tib, me li cas los yeej tsis tib, phem nkauj li cas los kuv yeej tsis hais. Tiam sis Yeej Suav yog tus neeg kuv hlub, ces tej zaum kuv yuav tsum mus yuav kom tau Yeej Suav xwb. Nyob li ntawm phauj thiab yawg laus nej, txawm tias nej yuav tham li cas los kav liam, cov kwv tshuav coob coob nej mam li coj cov kwv mus yuav. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb mus paub Yeej Suav, kuv yeej yuav Yeej Suav xwb. Thaum no ua rau Swm Looj niam thiab txiv mas cem cem Swm Looj tas zog tias txwv tu nrho tsis pub mus saib Yeej Suav ntxiv li lawm ntag. Nyob rau hmo ntawd Swm Looj chim chim tas zog, Swm Looj thiaj li hais tias, Yog li ko ces kuv yuav tsis los mus tsev lawm, kuv yuav mus ua lawv tus tub lawm na. Swm Looj, ua li cas koj yuav yog ib tug tub uas tawv ncauj tshaj plaws? Koj puas paub hais tias koj tus tij laug mas mloog kuv hais xwb na. Thaum mus yuav tau koj tus niam tij los mas koj tus niam tij yog ib tug neeg zoo, hais lus zoo, coj zoo na, es ua li cas koj yuav tsis mloog kuv hais li? Yog hais tias koj tseem mus yuav kiag tau Yeej Suav los ces kuv tsis kam ua tshoob thiab kuv yeej tsis xav tias kuv muaj ib tug tub zoo li koj lawm na. Thaum no ua rau Swm Looj chim chim tas zog, Swm Looj thiaj li khiav mus rau puag tim Yim Leej, thiaj li mus nrog Yim Leej pw hmo ntawd ib hmos twb kaj ntug lawm, Swm Looj mam li los mus tsev. Thaum los mus txog tsev ces Swm Looj txiv twb mus hais tau Swm Looj lawv tus hlob los nyob ntawm tsev tos lawm hais tias yuav mus coj nyab rau Swm Looj. Ces Swm Looj chim chim thiab cem rau Swm Looj niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, nej puas paub hais tias neb tus nyab ntawd es kuv ho puas nyiam, thiab tsis tas li ntawd neb tus nyab ntawd ho puas kam los mus nrog peb nyob? Es ua li cas neb tseem siv hais tias kom kuv yuav lawm? Kuv twb tsis tau pom na, xyov kuv puas yuav nyiam na. Thiab Yeeb Sua yog tus neeg uas kuv hlub xwb, yog hais tias neb kom mus yuav phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais xwb ces kuv yeej tsis mus li na. Me tub Swm Looj, yog hais tias koj tseem tsis kam mus thiab ces hnub no tod kuv tsis xam hais tias koj yog kuv ib tug tub li lawm na. Thiab tsis tas li ntawd koj mus nyob rau qhov twg los kav liam, koj tsis txhob los tsev lawm. Thaum no ua rau Swm Looj chim chim tag zog, Swm Looj thiaj li tawm plaws khiav lawm. Swm Looj niam thiab txiv nrog rau Swm Looj lawv tus hlob hu hu los Swm Looj yeej tsis quav ntsej li. Swm Looj thiaj li tawm plaws khiav los mus, tuaj mus rau puag tim Yim Leej lawm thiaj li tuaj hais rau Yim Leej hais tias, Npawg Yim Leej, kuv niam thiab kuv txiv yuav coj kuv mus yuav phauj thiab yawg laus nkawd tus me ntxhais, tiam sis kuv saib ntshe kuv yuav tsis nyiam na. Es kuv tuaj hais rau koj, kuv yuav mus rau puag tom Yeeb Sua lawv lub zos lawm, es kuv yuav mus nrog lawv nyob lawm. Hnub twg yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd kam ces kuv mam li coj Yeeb Sua los, ho yog hais tias kuv niam thiab txiv nkawd tsis kam ces kuv yuav mus nrog lawv nyob lawm. Thaum no Yim Leej thiab Swm Looj nkawd sib tham li no tag ces Swm Looj thiaj li tuaj mus rau puag tom Yeeb Sua lawv lub zos lawm. Thaum tuaj mus txog rau puag tod ces ua cas Yeeb Sua twb paub txhua tsav txhua yam lawm, vim hais tias Yim Leej twb qhia rau Yeeb Laim tag ces Yeeb Laim twb coj los mus qhia rau Yeeb Sua. Thaum no Yeeb Sua thiaj li hais tias, Yim Leej, ua li cas koj yuav mus ntev tag npaum? Koj puas paub hais tias kuv nco nco koj? Es ua li cas koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pom zoo rau koj tham thiab yuav kuv es koj tseem rov qab tuaj dab tsi? Yeeb Sua, kuv hais rau koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pom zoo rau kuv yuav koj los tej zaum kuv yeej yuav yuav koj. Es kuv tuaj zaum no tej zaum kuv yuav tsis rov qab lawm, kuv yuav tuaj nrog nej nyob, thiab kuv yuav tuaj nrog koj niam koj txiv nkawd nyob ua nkawd tus tub lawm xwb os. Cia kuv mam li mus hais koj niam thiab koj txiv nkawd seb nkawd ho puas yuav kam. Thaum no Swm Looj thiaj li mus hais rau Yeeb Sua niam thiab txiv hais tias, Phauj thiab yij laug, neb puas kam? Yog tias kam no ces cia kuv tuaj nrog Yeeb Sua nyob li ntawd ob peb hnub es kuv mam li rov qab. Ob me tub, yog tias koj ho xav tuaj nrog Yeeb Sua nyob no los kav tsij tuaj mas, tuaj lub caij no peb tsis ua dab tsi lawm ces kav tsij tuaj nrog Yeeb Sua nyob. Koj mus tsev lawm Yeeb Sua tsis xav ua ib qho dab tsi li, Yeeb Sua nco nco koj, tsuas yog seev txog koj tas li xwb. Thaum no Swm Looj ua rau Swm Looj mas zoo zoo siab tas zog hais tias Yeeb Sua niam thiab txiv kam Swm Looj los mus nrog Yeeb Sua lawv nyob lawm. Ces twb tau plaub tsib hnub tom qab lawm ua li cas pheej tsis pom Swm Looj los mus tsev li. Ces Swm Looj niam thiab txiv thiaj li nrhiav tuaj mus txog rau puag tim Yim Leej, thiaj li mus nug Yim Leej tag ces Yim Leej thiaj li qhia txhua tsav txhua yam rau Swm Looj. Ces ua rau Swm Looj niam thiab txiv mas chim chim tas zog hais tias tus nyab ntawd nkawd twb tsis pom zoo rau Swm Looj yuav los ua li cas Swm Looj pheej yuav yuav kom tau li xwb. Cas yuav yog ib tug tub uas tsis mloog lus thiab yuav yog ib tug tub uas tsis txim txiaj li. Twb hais tias cov hluas nkauj ntawd yog cov hluas nkauj mob ruas los ua li cas, pheej tseem yuav mus tham kom tau, yuav mus yuav kom tau li los ua cas. Thaum no nkawd chim chim ces nkawd yeej tsis quav ntsej Swm Looj li, nkawd cia li khiav los mus tsev lawm xwb. Ces twb rov qab tau li ntawm plaub tsib hnub tom qab ces twb tau li ntawm kaum tawm hnub lawm los Swm Looj yeej tsis los mus tsev li. Thaum no cov kwv tij thiaj li mus hais rau Swm Looj niam thiab txiv hais tias, neb pheej cia Swm Looj mus li no neb puas paub hais tias txaj muag rau lub teb lub chaw, neb pheej txwv pheej txiav tej tub tej ntxhais txoj kev hlub, neb puas paub hais tias cov noj yeeb noj tshuaj tuag li cas los yeej muaj lawm. Neb puas paub hais tias cov me tub me nyuam xab maim no lawv sib nyiam sib ntshaw lawm, lawv tau txheej no yog tias nej tseem txwv tseem txiav thiab ces lawv xum txov lawv txoj sia, lawv tsis xum ua tib neeg nyob na, nej puas paub? Neb cia li mus hais neb tus me tub Swm Looj yog tias kom yuav yuav nyab los ci coj los na. Los rau txheej niam no tsis zoo li txheej thaum ub uas peb yuav cam kam lawm na, peb yuav cais ua pab ua pawg lawm na. Cov tub cov ntxhais sib nyiam sib ntshaw raug lawm ces peb cia yuav xwb. Thaum no Swm Looj niam thiab txiv los nyuaj nyuaj siab tas zog hais tias Swm Looj mus lawm tiag, Swm Looj tsis kam los lawm. Ces thaum no Swm Looj niam thiab txiv thiaj tuaj hais rau Yim Leej, koj mus hais kom Swm Looj coj Swm Looj tus hluas nkauj los, es peb tsis txwv tsis txiav lawm, cia Swm Looj yuav Swm Looj. Thaum no ua rau Yim Leej twb nrog Swm Looj zoo siab hais tias tej zaum Swm Looj yuav tau li Swm Looj tus npau suav lawm, yuav tau li Swm Looj txoj kev xav thiab txoj kev ntshaw. Ces Yim Leej thiaj li tuaj mus rau puag tim lub zos Tsua Liab lawm. Thaum tuaj mus txog rau puag tid thiaj li hais rau Swm Looj hais tias, Npawg Swm Looj, kuv nrog koj zoo siab tshaj plaws uas hnub no koj niam thiab koj txiv nkawd kam koj yuav koj tus hluas nkauj Yeeb Sua lawm. Npawg Yim Leej, koj tsis txhob tuaj dag kuv li ko, kuv yeej paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pom zoo rau kuv yuav, tsis pom zoo rau Yeeb Sua wb los mus sib sau ua neej os, vim hais tias Yeeb Sua lawv yog ib co neeg uas mob ruas no ne. Kuv niam thiab kuv txiv twb hais li ntawd. Npawg Swm Looj, koj yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los kav liam, wb ib txwm ua phooj ywg puag thaum me los mus txog rau thaum loj no, koj yeej paub kuv lub siab zoo. Kuv yeej yog ib tug neeg uas tsis dag koj, kuv hais lo twg ces yeej yog lo ntawd xwb. Es yog hais tias koj tsis ntseeg kuv no los kav liam, es koj tsis tas coj mus. Yog tias koj ntseeg kuv no ces koj kav tsij coj mus na. Hnub no koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj thov kuv lawm hais tias kom koj cia li coj Yeeb Sua mus, es nkawd twb pom zoo rau koj yuav Yeeb Sua lawm. Thaum no ua rau Swm Looj zoo zoo siab tas zog, Swm Looj thiaj li hais tias, Yeeb Sua, yog tias koj kam no ces kuv yuav kiag koj hnub no ntag. Npawg Yim Leej tab tom tuaj lawm ces npawg Yim Leej ua wb khub mus ntag. Thaum no Yeeb Sua thiaj li hais tias, Swm Looj, wb ua nkauj ua nraug wb txoj kev hlub zoo tag npaum no, yog hais tias kuv tsis tau koj kuv xum tsis ua tib neeg nyob hov. Yog hais tias koj kam yuav kuv hnub no los kuv yeej mus hnub no, tiam sis koj mus hais kuv niam thiab kuv txiv seb nkawd ho puas kam mas. Swm Looj thiaj li mus hais rau Yeeb Sua niam thiab txiv hais tias, Phauj thiab yawg laus, kuv los twb tuaj nrog nej nyob ntev ntev lawm thiab, yog tias neb kam no ces kuv yuav coj Yeeb Sua mus nrog kuv peb nyob. Thaum no Yeeb Sua niam thiab txiv hais tias, Me tub, nyob ntawm nej tej me tub me nyuam sib nyiam, nyob ntawm nej tej me tub me nyuam sib ntshaw raug, ces peb tej laus los yeej tsis txwv tsis txiav neb li os. Es yog hais tias neb ho sib nyiam no los neb sib yuav neb mas. Thaum no ua rau Swm Looj thiab Yeeb Sua nkawd zoo zoo siab tas zog, ces nkawd thiaj li los mus rau puag tom Swm Looj nkawd lub zos lawm. Thaum los mus txog ces Swm Looj yeej ntshai ntshai tsam ces Swm Looj niam thiab txiv cem Swm Looj, yeej cia Yim Leej mus ua ntej xwb. Yim Leej thiaj li mus hais rau Swm Looj niam thiab txiv hais tias Swm Looj twb coj tau poj niam los lawm. Thaum no lawv twb npaj tau qaib tib si lawm ces lawv cia li muab Swm Looj thiab Yeeb Sua nkawd lwm qaib los mus ua txij ua nkawm lawm. Ces hnub uas tau peb tag kis xwb ces lawv thiaj li mus ua tshoob. Thaum lawv mus ua tshoob lawm mas lawv paub hais tias Swm Looj niam thiab txiv ces cem Yeeb Sua niam thiab txiv tas zog hais tias lawv yog ib co neeg uas mob ruas, yog ib co neeg uas tsis huv. Ces thaum no lawv kuj muab Swm Looj niam thiab txiv nplua ib choj los mus kho Yeeb Lais niam thiab txiv, tiam sis mas Yeeb Lais niam thiab txiv hais tias cia peb los cog ib qho lus xwb kom tsis txhob muaj teeb meem los yav tom ntej, thiab kom tsis txhob cem li ntawd ntxiv lawm. Es cia tsis yuav choj ntawd ces rov qab muab rau ob tug tub tus ntxhais xwb, vim hais tias tus tub tus ntxhais los yog hais tias tus ntxhais tus vauv yeej yog nkawd me tub me nyuam ib yam nkaus ces nkawd yuav tsis yuav nyiaj, tiam sis lwm niaj lwm zaus yog tias tseem hnov cem li ntawd thiab no ces lawv yuav nplua. Thaum no ces lawv kuj tsis yuav nyiaj thiab, lawv lub tshoob ntawd los lawv kuj noj tsis loj pes tsawg, thiab nkawd tseem tau khoom phij cuam ntau ntau thiab tau li ntawm ob peb tug nyuj los mus nrog nkawd thiab. Txij li thaum ntawd los nkawd thiaj li sib sau ua lub neej, nkawd thiaj li sib sib hlub tas zog. Muaj noj los ob leeg noj, thiab tsis tas li ntawd Yeeb Sua los kuj hlub hlub Swm Looj niam thiab txiv, ces thaum no Swm Looj niam thiab txiv mam li hlub mam li nyiam nkawd tus me nyab Yeeb Sua, los yog hais tias nyab Swm Looj. Ces txij thaum ntawd los lawv mam li ua lub neej sib hlub los mus lawm xwb. Es yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, xws li zaj ntawm no ces kuv muab tham coj los mus tso tseg txij li no thiab xwb es peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. Es thaum kawg no kuj thov kom nej ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb nawb mog.